Faatalofa. Testing. Testing, testing. Am I on? Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia, malo foi le alausu mai i fanuga lelei. Ia, fiafia foi sulu o le tino e tilotilo atu i lo outou laufofoga fiafia. O outou laufofoga fiafia po o lo o fosi lava saofai mai lenei taeao. Amene. Haleluia. Ia, fai mai ia upu a le Faisalamo, se fiafia i nā pese ia. Ia, o le tatalo o lenei taeao, ia aua ne i maumau lou taimi e te sau ai. Amene. E sau ona ua i ai se lagona ia te oe e te fia tapuai i le Alii. E le faapea e le mafai ona e tapuai na oe i le fale, a o i ai le agaga ia te oe e te fia sau e te tapuai faatasi ma le aiga o le Atua. Amene. Because there's something unique about coming together. E mafai ona fai lau oe ia tatalo ma lau oe viiga i le fale. But there's something so special i le taimi tatou te omai faatasi ai o le aiga o le Atua e avatu le viiga i le Alii. Fai mai la upu o le Faisalamo i lenei taeao. Ia ou te vivii atu ia te oe ma lou loto atoa, ou te fai pesega ia te oe i luma o Atua. Ou te ifo atu i lou malumalu paia. Ou te alu ea i fea ai lou agaga, ou te sola ea i fea ai ou luma? Afai ou te alu ae i le lagi, o i ai lava oe, afai foi ou te fofola sou moega i Seoli faauta, o i ai lava oe. Afai e faia mo au apaau o le taeao, a ou nofo i tuluiga o le sami, e te taitai mai ia te au i, lava lea, i lea lava mea. O upu o le Faisalamo o ni upu e E aumai ai le le upu faa-Peretania the assurance, o le faamaonia. O upu a Tavita fai mai, o lo o i ai le Atua i mea uma. Amene. E i ai taimi e tutupu ai mea faigata ia ma mea tiga, ona o tatou manatu lea pei se'i ua le i ai le Atua ma i tatou ma fesiligia aisea ea le mea ua tutupu ai ia mea. Ae vaai le vaai ma le silasila a le fai Salamo i le loloto fai mai pe fai mo au a paau o le lagi, se mea e le mafai ona oo i ai le tagata. Mai pe fai foi lou moega i Seoli, i le mea e le fiafia le tagata e alu i ai, mai faauta le Atua e te i ai lava. Now the highest of the highest and the lowest of the lowest, yet you are still there. Ia na e tofa foi ma e malōlō i le pō anapō, e alausu lenei taeao e te sauni, e te sau i le tapuaiga, e tu i luma o le faata, e tilotilo, e i ai nisi e tilotilo e fiafia i le mea la e vaai atu ai, e i ai foi nisi e tilotilo faale-fiafia i le foliga la e vaai atu ai. E faapea ua sau lava le matua. But yet fai mai ia le tala a Tavita, faauta o lo o i ai oe i mea uma. I lenei la taeao a o tapena lou loto e te vivii. Ia e vivii mai le agaga e te le faatali seia tupu se mea ona iloa lea o lo o i ai le Atua. Seia manuia se mea ona iloa lea o lo o i ai le Atua ma oe. Ia e vivii mai le agaga pe e te vaai pe e te le vaai. Ia talitonu lou loto, God, you are still there. Pe ou te fiafia, pe ou te faanoanoa, pe ua maliliu tagata o lou aiga po o loo ola mai pea. God, I still believe that you are still there. Me la lea tulai mai le tatou aiga lenei taeao. O le agaga ma le faamoemoe ia encourage tatou, aua ne i faatupuina lou ola fia auauna i le Atua ona ua e vaai atu ua lelei mea uma. Pe i ai mea, pe leai mea, pe tutupu mea, pe le tutupu mea, aua ne i suia ai lou loto talitonu, le Atua, you are still there. Leaga na e, na e tautino, na e fetalai e Iesu, ou te ia te outou i aso uma seia oo le gataaga. Not a day that missed. E faapea mai ai Iesu seiloga e lelei ona o iai, ona o iai lea ma outou. Le ia viia oe lo matou Atua lenei taeao, a o sauni atu le matou viiga. Le Atua ia sau o se viiga mai le taele o matou loto matou te faapea atu. Pe taugalemu pe le taugalemu lenei savaliga ma lenei faigamalaga, e matou te talitonu o lo o i ai oe i le ogatotonu o mea uma. Even i aso e matou te faafesagai ai ma le tuugamau, le Alii e le suia lo matou talitonu, o lo o i ai lava oe i mea uma le Alii. Nei la taeao afio mai lou paia, afio mai lou mamalu, mafutaina i matou i lenei taeao le Atua. Ia matou taape, matou taape le na o se faatinoga o se tapuaiga. Matou taape o matou lona o matou i ai i le ogatotonu o lou paia. Ma o matou faapea atu ai, faafetai sa e i ai i mea uma lo matou Alii. Le ia viia oe lenei taeao, ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Hallelujah. Amen. Thank you, Pastor. What a great encouragement. Ao tātou tutu, ma sauni, tātou viiga, ma tātou faafetai i lo tātou tamai o le langi i lenei taeao. Oso atu sau faafetai, fai atu sau faafetai. A minute, e fai atu ai sau oe faafetai i lo tātou tupu, i lo tātou alii silisili, aua o ia na faia oe ma a'u. E pei ona fai mai Pastor, taseu lenei taeao. It doesn't matter where you are, how far, how deep, how high. E faatasi mai o ia mai tatou. Amene. Amene. Yehovah Rohi. E taʻitaʻi ma faatonu lana nuu i ala sao, e poipoi i latou mai mea leaga ma lamatiaga. E sauni mea uma e manaomia mo lo latou ala ma le faatuatua. E tausia i latou i lona alofa. E taʻitaʻi i latou i le filemu ma le amiotonu. Oka se manaia, oka se wonderful o lo tātou Atua, o lo tātou leoleo lelei. Amene, church. This morning, fai mai upu o lenei pese, sa ou sopoia le loloto le vai o te le'i lilofia ai. Sa ou ui le afi o te le'i mū ai, o te le'i afaina ai. E leai se mea o te fefe i ai pe faamata'u mai, auā o oe lo'u leoleo lelei o te saogalemu ai. Amene? Amen. Mai saupati e viia i le Atua lenei taeao. Alaga, aleluia. Alaga sau viiga ma sau pese fiafia lenei taeao. O ai o loo sau sauni lenei taeao? Sauni e avatu le viiga ma le praise i lo tatou Atua, aua o ia lava o le silisili ese, o ia lava o lo tatou faipule. Awesome. Come on, team. Let's go. Hallelujah. Sa ou sopoia le loloto le vai o te le'i lilofia ai. Sa ou ui le afi o te le'i mū ai, o te le afaina ai. E leai se mea o te fefe i ai pe faamata'u mai. Aua o oe lo'u leoleo lelei o te saogalemu ai. Sa ou sopoia. Sa ou sopoia le loloto le vai o te le'i lilofia ai. Sa ou ui le afi o te le'i mū ai, o te le'i afaina ai. Yes, faafetai Tama. Lo matou Tama i le lagi, matou te o atu i ou luma ma loto faafetai, ma loto fia vivii atu ia te oe. Ua alu lenei vaiaso, Tama, o ui lava le tagata i ona ia feuiaiga, na i ai luga ma lalo, na fiafia ma faanoanoa, ae na tumau pea oe, na tumau pea lou alofa. Matou te faafetaia oe. Hallelujah. Le Alii e, le Atua e, le fai mea e ia Ieova. O mea uma foi o i totonu ia te au ia faamanu atu. E ofu oe i le viiga ma le matagofie Tama e. E paia, e paia, oe Ieova. Agaga, Lo'u agaga, faamanu atu ia Ieova. Mea uma foi, o mea uma foi o i totonu ia te au ia faamanu atu. E ofu oe i le viiga ma le matagofie Tama e. E paia, e paia, oe. Avatu ai lau faamanu, o lou faaneetaga, o lou agaga faafetai, e te faapea atu i ai, Ioe, e moni le Alii e, ua na o lou suafa, le suafa e faaolaina ai le tagata, e tumau ia te oe le viiga ma le mamalu ma le mana, nei seia oo i le faavavau. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Matou faafetai i le Atua i lou faamaoni. Na e fetalai ai le Alii e, o fea e i ai se toalua po o se toatolu e talatalanoa i lou suafa e te i ai le ogatotonu. Le Alii o matou faafetai o matou lagonaina lou mamalu i le mea nei. Matou faalogoina lou paia le Atua, o lo o feafioai i totonu o lenei nofoaga. Matou faafetai le Alii e. Matou faafoi atu mea uma le Atua e viia ai lau afio, faatasi ai mo matou tagata taitoatasi o se taulaga e paia ma le malie, e faafiafiaina ai lou finagalo le Alii i lenei taeao, ona alalaga mai lea o le fanau a le Atua. Amene, amene. Ia, alaala mai lalo. Ia faafetai le tatou au mo le viiga matagofie i lenei taeao. Fai mai se tasi o faaupuga a se tasi o faifeau. Na tusia se tasi o tusi o lo o matou sailiili ai nei i o i le Aoga Tusi Paia. E i ai nisi o mea o lo o tatou saili ai, o le a lo tatou finau ma lo tatou filiga e saili, tatou te le maua ai se isi mea. E faatoa e maua i le mea o lo o i ai le paia o le Atua. There are some things that we looked for and we are dying to find that you can never find anywhere else apart from the presence of God. Me le taua ai a tatou mai tatou te vivii, aua ne i o tatou vivii i o tatou faalogona. Pe i ai o tatou faalogona lelei, pe leai o tatou faalogona e le lelei, ia faavae le tatou tapuaiga i le lelei o le Atua. Amene. I le faamaoni o le Atua. When you are feeling good or you're not feeling good, let your praise and worship do not based on your emotions. A ia faalagolago i lona faamaoni ma lona alofa. Amene. Ia valaau atu le tatou aufaigaluega faamolemole, se ia susu mai nei mo le tautuina o le tatou faamanatuga. O le tusi o le a faitauina mo le tatou faamanatuga o lenei taeao, ia o le tusi e masani ai tatou. O le Efeso e 2 o le fuaiupu e 8 seia oo i le 10 faamolemole multimedia. If you can put that up on the screen for those who wants to read in English. A lea la faitauina atu i le gagana faa-Samoa. Aua o le alofa tunoa ua faaolaina ai i tatou i le faatuatua, e le mai ia te outou foi lea, a o le mea ua foaifoaina mai e le Atua, e le ona o galuega ina ne i mitamita se tasi, auā o lana lava galuega i tatou, na faia i tatou iā Keriso Iesu, ina ia faia galuega lelei na saunia anamua e le Atua, ina ia tatou savavali ai. O le faamanatuga o lo o tatou faamanatuina nei, faapea upu a le aposetolo, o le mea na foai fuaina mai. A tatou mafaufau i le uiga o le gagana faa-Samoaina, o le mea na foai fuaina mai. O lona uiga o se mea e le i alu ai sou malosi, e le i alu ai sau tupe, e te le i mafaufau e te ono mauaina. Na faaavanoa ma foaina e se tasi i lona lava alofa tunoa ma lona alofa faapalepale. O le vaega lona lua o le aoaoga a le aposetolo, fai mai, e le mai ia te tatou, it was not from us. O lona uiga e le i taua i ai lou mafaufau e te ono maua lea mea. O le mea lona tolu fai mai, e le ona o galuega ina ne i mitamita se tasi. But o le fesili, afai e le ona o galuega, Sa i ai ea se galuega na faatinoina mo lou faaolataga? Was there any work done for your salvation? E ui ina o tatou maua fua le faaolataga mai le Atua, but there was work done for your salvation. Sa i ai le galuega na fai. Ae le i faia e oe, e le i faia e au. Somebody else did it for you on your behalf. E ui la ina o tatou maua fua, but at the price and the cost of somebody else's life. Na totogi le ola o le isi tagata. E ui la ina o tatou pepese ma o tatou faapea mai, o le faaolataga o le mea e maua fua, but really, e le i tau fua le faaolataga e maua ma ou maua. There was a price paid for it. O le mea lea na amatamea ai faaupuga faapea a tatou omai tatou te tapuai, aua ne i faalagolago o tatou tapuai pe tatou te vaai atu i ni mea o tutupu, pe o ni mea foi e le o tutupu, pe ua tali a tatou tatalo pe le tali o tatou tatalo, pe o le tala a le isi faifeau na fai i le isi alii aisiga. Ia, a e le vivii, o le a avatu ou seevae. E ke vivii loa le moni ou seevae. A o le tama e leaga lona mafaufau. Ia ua alu alu le tapuaiga ua le mafai e le tama ona tatali, vivii loa le tama. Fai atu loa ma le alii lea, ia e le moa ni ou seevae. Ia e fai mai ma le tala a le tama lea e leaga lona mafaufau, e boots pe no boots, e praise the Lord. Amene. E le faalagolagoina lo tatou viiga ma le faafetai i le Atua i o tatou faalogona pe maua ni mea pe le maua ni mea. Pe maua mea pe le maua ni mea, e viia lava le Atua. Aisea? Leaga lea sa i ai le tau na totogiina. It cost you nothing, but it cost somebody everything that he has. Na cost i le Atua mea uma. O lona alo e toatasi, his own representative. O ia lava lea. It cost him everything. O le fuaiupu la lea 10 o le faaupu e faamamafaina i le faamanatuga o lenei taeao. Thank you, Mama, for the confirmation o tatou feau nei. O le fuaiupu lea na molimau ai si ou tinā i lenei taeao. Auā o lana galuega lava i tatou, na faia i tatou iā Keriso Iesu, ina ia faia galuega lelei ma sauniga anamua e le Atua, ina ia tatou savavali ai. O le fatu o le Atua ia aua ne i gata le faaolataga ia i tatou. Take salvation to somebody who is in need. O le ala na foaina fua mai, and Christ paid that price so that you and I can take it to someone else. Aua ne i gata ai ifa mai, ina ia tatou savavali ai. Ia faaauauina pea, ana gata i le ausoo e le oo mai le talalelei ia i tatou. Amene. Leaga na latou iloa le taua o le mea lea, o latou o le galuega a le Atua na faia ina ia faaauau le mea na faia e Keriso i le satauro. And now it's our turn. O le avanoa lenei o tatou. Tatou te faaauauina ai le galuega na faia e Keriso i le satauro. Tauaoina lau areto ma lau uaina i lenei taeao. Ia e manatua e le taugofie lou faaolataga. Your salvation was priceless. E le mafai ona e tuuina i ai se tau. E uma le wealth o le lalolagi lenei, e le mafai ona faatauina lou faaolataga. Fai mai Paulo i lea lava po na faalataina ai Keriso Iesu na ia siitia ai le areto i o latou luma, ua ia tofitofi ma ia fetalai ma ia faafetai, o lou tino lenei, ua tofitofi ma sui outou i outou faia lenei mea ma faamanatuga ia te au i aso uma tou te aai ai. Ua ia faapea foi le ipu ina ua uma ona o latou ai ua ia siitia ma ia fetalai atu, o le ipu lenei o le feagaiga fou lea i lou toto, ia outou faia lenei mea ma faamanatuga ia te au i aso uma tou te feinu ai. Ua o aso uma tou te aai ai lenei areto ma tou feinu i lenei ipu, tou te faamanatu ai le maliu o Keriso seia toe afio mai. Mea lea o siitia lau areto, ia e manatua le taua o oe e le taugofie lou tau. You are not cheap. Amene. You are priceless. It cost heaven everything to buy you out of sin. O le tau uma o le lagi ma le lalolagi ma le, ma le tamaoaiga o le lagi, na faatauina ai lou soifua ma lou soifua ma lou ola e le Atua. Leia o tatou talia ma le agaga faafetai. Lea ua tatou taliaina le toto o le faatusa o le feagaiga fou i le toto o Iesu Keriso. Mai ai le luitau ia tatou i e ao ona tatou faaauauina le galuega na faia e lo tatou Alii Faaola. Talai atu le talalelei o lana faaolataga. Na tatou talia ia. Tama o matou faafetai. O lau feau ia aua ne i tanumia i totonu ia te i matou. O matou o le galuega na e faia. Na e faia mo le faamoemoe ina ua matou faaauau le galuega na faia e Keriso Iesu i luga o le satauro. Lea ua matou valaau lau afio i lenei taeao, ia luitauina ma faamalosiauina i matou le Alii ua lata lou toe afio mai. Ia matou faaauau lau galuega o le talai atu o le faaolataga na e faia Keriso Iesu ona o lou suafa. Amene. Ia se i tauaoina foi le tatou foai, ia valaau atu ai le tatou fanau. Ia o lo o faatali mai faiaoga i tua i o mo le aoga Aso Sa. Ia matua se i saini ia tatou alo ma o tatou fanau ia mo lou auai ai i o i le polokalame a le fanau. Ia, a o sauni mai le tatou au e ao ia le tatou foai faamolemole, tithes and offerings. Ia faamolemole le tatou team, ia se i faanatinati mai lava tatou notices, ia ona o lo o i ai le upu a le Atua e fia folafolaina mo i tatou i lenei taeao. Can we have our notices, please? Good morning, Hosanna Logan City, and welcome to the Life of Ministry. Let's run through what's happening this week. First up, after today, our Samoan and HKM ministries will be taking a short break. We'll be back on the 19th of July, but the kids don't have to miss out. If you've got a blue card and would love to run a holiday program over the next 2 Sundays, come and see Sam and Pastor Judy. To all our women, this one's for you. The She Is Confident Conference is on the Saturday, the 4th of July, hosted by Mount Refuge Church. It's going to be a great time of encouragement, so make sure you grab your tickets. Ladies, there is also more. Women on the Rise is a prophetic conference on the 11th of July at Hosanna, Brisbane, running from 9 a.m. to 4 p.m. Light refreshments and lunch are provided, and tickets are $50 per person. It's set to be a special day, so don't miss it. If you've been feeling the prompting to get baptized, this is your moment. There's a class running tomorrow night at 7 p.m. to help you prepare, and the baptism itself is on the 18th of July at 7 a.m. at the Kingston Pools. And finally, our community arm, Village Connect, is behind a new project called Feel Good Futures, and they're looking for a few helpers for data collection. If you'd love to serve, come and see Pastor Ruta or Tuese. We have one more video, so stay tuned for that one, but otherwise, have a blessed Sunday. Good morning, Hosanna. But honestly, when I look at Peter, it literally looks like there's not really anything in the bag, eh? But what does the bag feel like though, Peter? It's heavy. It's heavy, okay. Can someone else try the backpack? What does it feel like, Isa? Yeah, it's like slightly heavy. Oh, slightly heavy. Oh. Okay, do some squats with the backpack. Some squats? Okay, if Kisa was possibly to wear the backpack for the next hour, how would you feel? I think my shoulder will start to hurt. And so sometimes what happens is with the invisible burdens that people carry, they may carry a lot of emotional things. What kind of things that can people carry? Stress. Pain. Fear. Stress. That's put it on this here. See, as you can see, We are what a big firstly, but can you see how? What am I doing? What am I I'm helping to unpack. Yes. Am I carrying No. the burden for her? No. I'm just helping her one by one unpack all the in what seemed like invisible burdens. Like when we looked at Peter, Peter, just and now walk around. How does it feel? I feel one. Free. I could have opened this backpack and I could have added more burdens. Yeah. So you have a choice to make when you're supporting people that go through trauma or anyone is you have the opportunity to either add to that invisible burden or help take away. Ia, viia le Atua. Ia, o lenei taimi, ia, la fasauni tatou mo le folafolaina o lana Afioga Paia. Ia, valaau atu ai le tatou failauga, ia, le susuga ia Louis Epa. Malie foi faiga o mea a le Atua. Amene. Straight from the hospital to the pulpit. Ia, se i susu mai lau susuga i le failauga. Ia, ua le matou faatasi o tatou aao faamolemole. Ia, faafeiloai atu i lana auauna. Ia, a o le i sauni la le failauga se i fai se tatou tatalo. Tatou tuu atu le failauga. Le Atua le matou Tama, faaaogaina lou atalii o se mea faigaluega, folafolaina lau Afioga faauuina lenei taeao. Tapenaina foi loto o lau fanau, ia avea o se eleele lelei e pau i ai le fatu o le a luluina, ia fua mai mo lou lava viiga. Lau faauuga i luga o lau auauna le Alii e, ia faateleina ma ia faatuputeleina, ina ia tautala o ia ma le pule, tautala o ia ma le malosi mai lau afio, i lou suafa Iesu. Amene ma amene. Let's tatou faaauau le tatalo i lenei taeao. E le filemu o le Atua, leoleoina ai loto uma, faamalologa a le Atua e pai atu i lenei taeao. Tatou tatalo. O le mea e potopoto ai lau fanau, e te afio ai foi lo matou Atua. Ua e faaolaina, faamamaina ma faamagaloina i matou. Ina ia matou manuia ia te oe lo matou Atua. Ua e uma ua potopoto mai lenei taeao. A i ai se tasi o sau ma se mafatiaga, po o ni tiga, po o ni luitau o le olaga nei lo matou Atua. Matou faatuatua ia te oe. Matou talitonuina le mana o lou Agaga Paia. Baptisoina lau fanau. Faafouina i matou le mana galue o lou Agaga Paia. Mai lava i se aupito matua, seia oo i se aupito itiiti lo matou Tama. Mea lea matou te faafetai ai, ua i ai lo matou faamoemoe. E i ai le matou te faalagolago i ai. E i ai le matou te mautinoa o loo afio le mea nei. Na te faataunuuina manaoga lilo uma o tagata. Na te fesoasoani mai ia te i matou. Lenei taeao, le Atua matou te vivii atu e ala i le tatalo. O ai na inuinu le matou tua ma talotalo. O le a maua se isi aso faapenei, matou te toe feiloai ai. Matou fesagai ai lo matou Atua, fevaavaai ai i le matagofie o lau afio. O matua e asiasi mai lo matou Atua, uo ma e masani, so se tasi ua afea lenei malu, ua leva na e lausilafia lo matou Atua. O le matou tatalo i lenei taeao lo matou Atua, mea uma matou te faia, ia viia ai lau afio. Ia paia oe i o matou loto. Ia mamalu oe i o matou tagata. Ia matou ava atu ma migao ia te oe lo matou Atua. Auā e tatau, e tatau, e tatau ia te oe lo matou Atua. Faafetai tele Tamā, sia atu o matou lima, matou talia le faauuga mamana a lau afio. Faauu ai lenei potopotoga, faauuina ai matou uma i le suafa o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Alalaga le aiga o le Atua. Amene. Ou te fono faapipii atu i le faatulima po o le faatalofa a le Taitai o le Tauniga i lenei taeao, le Susuga i le Faafeagaiga ia Ala. Malo le soifua manuia, malo le soifua maua, ese lou aulelei, ese lou matagofie. Lo vaaia le faamalologa a le Atua i le malu nei, i lana fanau. Sa oo foi le olaga ma pai i mai. Ua e silasila mai, e ofoofongia le Atua. O aso uma e lofia ai tatou, ma afea ai tatou e tiga ma mafatiaga. Ae ou te manao e tau ia te oe, e mavae le mea lena. E mavae, e uma. Ae fiafia ma e olioli le Alii, o lou malosi lena. Haleluia. Olioli le Alii, o lou malosi lena. Fai mai le Atua ia Serupaperu, fai mai le Agaga o le Atua, tau ia Serupaperu, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o le Agaga o le Atua. Mea lea tatou te mitamita ai, o mea uma o lo o tatou faia, tatou te faia ona i le taitaiga a le Agaga Paia o le Atua. Momoli le faamalo ma le faafetai i le tatou aiga, ona o lo tatou fesootai atu i le Agaga Paia o le Atua. Ona o le mafai ona tatou faaaloalogia Lona fetalai mai, Lona musumusuina o i tatou, le galue mai. Haleluia. Ina ia tatou maua le mea atoa. Tatou te le o mai e maua sina fasi mea, po o se afa mea. A lea ua tatou te o mai ia maua le atoatoaga o le Atua. The fullness of God. E faafefea ona tatou maua ina ua taitaiina i tatou e le Agaga Paia o le Atua. Ia viia le Atua. A le io le upu o le Atua, ou te manao e avatu ma faaleo atu le faafetai i le aiga o le Atua. I la outou tatalo faifai pea. I se a le 2 i le 3 masina sa outou le vaai mai ai ia te au. Malamalama foi, sa ou i le falemai. Sa afea foi e mai o le tino. Ae peitai lenei taeao, lea ua tatou toe fevaavaai ai, o le matagofie lea ma le matalasi lea o le Atua, na te le tuua lana fanau. Lona lua, ou te faafetai i le auauna a le Atua e fautuaina i tatou. Ua leva ona ou fia sau i le lotu. Na i ai le avanoa ou te sau ai i le lotu, ae fai mai Pastor, Louis, malolo lelei i le fale. Se i e malosi atoatoa na e sau ai lea i le lotu. Ia tiga la lou fia sau i le lotu, e manaia ia o lea mea o le usitai. Ah. Liliu lou uso ma fai malo a le usitai. A fai atu foi o mai fonotaga lou usitai. Ua tamusu ta te faa-Peretania atu i lenei taeao. Na ou savali mai o fautuaina au e leoleo o le faitotoa. Aua, aua lava ne i e nanu i lenei aso. Ua lava vao fusi e ganu. Ko i ngā mea angi e vave i ngā 5 minute le lauga. Ae viia le Atua i lenei taeao. E mavae mea uma, e mavae mai, mavae faafitauli, ae le mavae le upu a le Atua. Liliu lou uso fai, e le mavae le upu a le Atua. A le tiga na e te tiga ai, e uma taeao. Ia po o le a foi le umi, ae uma, malo lava le onosai mai ia te au. Faafetai si ou toalua ese le onosai ia te au ona o tulaga foi ua oo i ai le malosi ma le... Ae ou te vaaia lava, le, o le teine tau le teine. Ia, faafetai. Faafetai tele lava lo outou tatalo. E le na o au sa mai, ae sa mamai le tele o le ekalesia, ae sa alu i ai lou mafaufau, sa alu i ai lou alofa, sa alu i ai ou tulivae, sa e tatalo ai ma e fai atu i le Atua. Haleluia! Faamalolo mai lou aiga, faamalolo mai lau fanau, na e maliu ai i le satauro. Ia, viia la le Atua i lenei taeao, afai e i ai pea nisi o lo o maua i gasegase o le tino, e faaauau pea le tatou tatalo mo i latou. Se isi vaega manaia a o i ai i le falemai, ua avanoa ai foi le fai atu i nei teine fomai, o alii fomai, ma tagata mamai, e lelei le Atua. O le mea lea na ou ofo ai, e le i faia sau tala, a o le toso atu a lea mai, fai mai, are you a pastor? Leai, e le o au se pastor. Leai, o au o le mea faigaluega a le Atua. Ua na o se auauna. O lea ua aveese, ua toese o faifeau, a lea ua galue pe maybe o le talai ma faapena. O le mea lena la ou te ofo ai, e pe toalima ia mai na avatu i le matou potu, o le latou tala lea. O oe se faifeau, o oe se tagata e te talitonu i le Atua. Na ou fesilisili la po o le a le uiga o le laina fesili mai faapea tagata. But o lau lava vaai ma lau matau i ai, e atagia ia i tatou le Atua le i totonu ia te i tatou. Pe leai sau tala e fai atu, ae iloa mai e le tagata, e i ai le mea e ese mai ia te i tatou le latou te vaaia. Ia, o le taimi a te fai atu i, fai mai, faapena foi ia. Ou te talitonu foi i le Atua. A oo la ua teatea mai, see you on the other end. O fai atu lea, see you in heaven. Ia, viia le Atua. E aoga uma lava mea ia tatou te oo i ai. E mafai ona tatou faamalosi atu i ai. O mai nai teine fomai. Fai mai, this is our favorite person, our patient. Fai mai o le matou mai lea e ese le matou alolofa i ai. Te pe fia fai uo mai ia te au. A fai atu e, I'm sorry, I'm not looking, I'm taken. Ae, o te manao i outou iloa, o taleni ma galuega na tou te galulue ai, o mea alofa mai le Atua. Amene. Ave i ai le tou best, e faaeaina outou e le Atua, e avea outou ma nisi e malolo ai ni tagata o lo o sulufai mai nei i le falemai. Ai o le mea na e alaiga fiafia, o le latou alea nurse, mai o au te alu vaai, o au te alu vaai, ua e faapena, e ia le, e assign mai ia fomai, teine tamaitai fomai, i mai ia i ai. Ia, nai faamanuiaga na a o nofonofo foi ma vaavaai ai, gaoga nai mea na tautalatala ai ma faaleo ai, ia ua manuia ai loto o le fanau, o ia o le au fomai. Ae ala tatou o le upu a le Atua. Hallelujah. 126 le Salamo, fuaiupu muamua seia oo i le 6. Ma ou te talitonu lea ua savalia le 2 masina, lea ua oo mai le Aso Sa mulimuli lenei, o tatou talatalanoa ai pea. O aoao ai foi faiaoga o le Talalelei, nisi o tatou auauna, ua lauga ai pastors, ua lauga ai tatou uma lava o e o lo o tatalo, o lo o faaaogaina lenei Salamo ina ia tino mai ia te i tatou. Amene. Ia ua ou nofo nei ma vaai, toe siaki uma lauga. Toeitiiti ua uma uma lava mea ona na lauga ai le fanau a le Atua. Ae i ai se mea na tagitagi lava i lou loto, ona o au o lou fiafia ia i mea nei o le pese. E le faapea la o le a ou fai atu lau pese i lenei taeao. Ae fai mai le ulutala o le tatou, se i faitau mai le... O mea nei ua fai lava si faigata o le tele o mea e omiomi ma... O le pese ma e o ae. Na manuia lou loto i le upu muamua lena, pese ma e o ae. Na ou faitau lea ma ou sailiili i le tusi lea, o le tasi lea o pese e faaaogaina e Isaraelu pe a o i Ierusalema e tapuai. O le 15 lea o pese, mai le Salamo 20 e oo i le 134, na o pese e pepese ai tagata ia e o i Ierusalema pe a fai lotu faapitoa e faailoga ai tausamiga a Isaraelu. Amene. E faapea, oka, ese le manaia. O le pese e faamanatu ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae tatou oo mai i le Salamo lea, o le pese e faamatala ai ma faamanatu ai le a? E faaeaina e le Atua mai le tafeaga. Lea ua uma ona tatou faitau ma tatou malamalama i ai. Can we say amen? O le pese la lea, na ou faitau i ai, pei e amata mai le pese Salamo 137, ae faaiu mai i. O le pese o le Salamo 137, o na e talanoa i lea, sa matou nonofo i luga o auvai ma fetagisi pe a manatua mai. Ae oo mai i, ua savavali ma featai, amene, fiafia ma vivii i le Alii, ua release mai latou e le Atua. Haleluia, mai Papilania. Me la e mitamita ai le agaga i le mataupu i lenei taeao, ona o le taua o le mea lea o le pese. Te iloa, ua toe ave lava lou mafaufau i pese feana le faaleaganuu se tatou atunuu o Samoa. Leai se itumalo e leai ni latou pese faaleaganuu e faafetai ai muamua le alofa o le Atua. Amene. Lona lua, o mea o la e sauni le Atua e fai mo latou. Lona tolu, o manaoga latou te fia tuuina atu i le Atua. Amene. Na ou manatua lea o le Tutoatasi lea faatoa mavae atu nei ia. Ae toe faamanatu mai loa le mea lea, o pesega faaleaganuu. Te iloa o pese ia e leai lava ma se isi o tatou na ago i la aso. E le manao se isi e faalogologo e pei ni pese vaega o le vavau, o le matau na tagata. Ae ina ua ou faaolaina nei ma ou iloa, e fai lava si taua o le pese lea. Pese faaleaganuu. Te le fai atu la faapea o le a tatou o e ao ni tatou pese faaleaganuu. Ae o lea ou te fai atu, a tatou faalogologo lelei ai i ai, aemaise le pese o le Tutoatasi o Samoa, mai lava i le faakoloneina e atunuu palalagi, amene, faasaolotoina, oo mai le Tutoatasi, oo mai le manaoga ina ia fesoasoani le Malo mo latou. Amene. O le aoga lea i Avele. Afai o i ai nisi na aoga i Avele, ia, saunoa mai amene. Le aoga lea, ae usu atu i le taeao, te alu atu ma lou ie muatolu, te alu atu loa tatala lou ie. Vaai atu le fanau a le Atua. Le faapea o le tatala vaega lea, ae sui i le short. Ah. Pau le aoga o te vai, pei se aoga palagi fea nani. Ah, e sao au ala. E o atu ma, ma muatolu. Ana taunuu lava i le aoga. Sui loa le, le, le ia aoga i le short. Na uma loa lea lena, o mai loa lea i o le aoga, sauni e fai le assembly, ona fai loa lea o pesepesega. E ala ona ou taua le mea lea, a ou aoga ai, e leai ma se pese Samoa e galo i lou mafaufau. Pese o le vavau, amene, pese i Malua, o le vii o Avele, o, o pese uma o isi aoga, o pese a le, o le Tutoatasi, e usuusu uma i le taimi lea, ae le i faia le assembly. Ae tovā mai ai la le pese lea, sa matou nonofo i luga o auvai. Lea la tago usu, sa, sa, sa matou nonofo i luga o auvai. Ma fetagisi pe a manatua mai. Ierusalema nei galo ia ita Ia pipi ia le o lou nei laulau faiva o oe o le puna vai o le Pasefika. O le taimi uma e usu ai le pese lea i le aoga lea a Aveli, e fetagisi tamaiti. A o foi e fai taaloga, e vaai atu loa Avele e la faiaina, usu loa le latou pese lea. Le vai la e pei e pei se mana e ese mai ai e lofia ai tagata. A o le taimi la lea o taeao le assembly, e oa te tele o pese e usu, ae usu loa le pese lea, te vaai te lagonaina lea faatoa ou iloa nei taimi nei ina ua ou faaolaina, o le mamalu o le Atua, o le taimi e usu ai le pese lea, pei e, pei e silafia e le Atua le mea e ala ai ona pepese tagata i le pese lea, o lona faamagaloina o Isaraelu, o lona faasaolotoina o i latou, o le, o le faaeaina o le tafeaga i Papiloni'a. Ae a faaaoga la e Avele, e faaaoga feaga le e manatua ai le aoga, pe afai o le a iu oe ma le aoga. Ae te alu ua e alu ma le poto na mafua mai i, o le poto mai le Atua. Amene. O le, o le, se faamanuiaga lena aoga i, pe a ou mafaufau i mea nei o pese. Lea foi la ua tatou omai i lenei taeao, ma aso uma tatou te omai ai i le fale o le Atua, e manaomia le pese ma tatalo. Amene. Manaia le tala a le faifeau lea na fai ananei, e le o le pese feaga le e oso ai ni lagona ma ni mea faapena. Ae a e pese ma e tatalo, e te lagonaina le Atua i lau pese. E i le pese masani na usu faapea, tatou omai olioli, tatou omai fiafia, a, tatou omai pepese, tatou omai sisiva i Siona. A tā nei la le pese na, oh, fiafia o tagata e usu. E faamanatu ai mea na faia e le Atua. Ministry songs. Te loa o lou fiafia pe na ou fai atu. E uu loa lau kitala, ou te pese, e ala na ou pese, e ou te faamanatu ia te au le alofa ma le agalelei. Ou te le fia pese ona fia lelei sou leo. E te le fia pese ona ia faapea e sui ai ni lagona po o ni moge. Most of the time, e ala na pepese tagata, ua. ua le iloa le mea o le a fai. Ae a pese ma tatalo, pese ma tatalo i uiga o upu o le pese na e te pese ai, e te lagonaina le faauuga a le Atua. E te lagonaina le pai atu o le Atua ia te oe. Faataitaiga, fatumu lau ipu, lou alii e, afio mai e malie i le gala o lou agaga. E mana mai le lagi, fafaga ia'u ou te mao ai. Fatumu lau ipu i luga o. Now watch this. Bring up your sound. Ua uma le pese, ae te tatalo upu o le pese lea. Lord, fill me. Lord, fill me. Lord, fill me. Lord, fill me. I need your word. I need your word. Ou te manaomia lau upu. Ia ou maona, ia ou malosi ai. Hallelujah. Ou te malolo ai. That's what you call sing and pray. Sing and pray. Po o le a le ituaiga pese tatou te pepese ai, e te tago faaiu i lau tatalo i upu o le pese o lo o e pese ai. Mea foi lea, ese le taua o le tatou iloa le taimi e oso mai ai le pese. O le pese o le faamalologa, o le pese o le faatumuga o le Agaga Paia, o le pese o le ministry e tau atu i tagata, e alofa le Atua ia te oe. God is ready to save you. Amen. O le mea fou la na ua toto i le tusi lea tatou te aoaoina. Alu i le fale o le Atua ma pese. Alu i le fale o le Atua ma pese ma tatalo. Faia ai o le viiga o le Atua. Pe a maua e tatou le secret lea, o le a le secret? Pray and sing. Sing and pray. Pese ma tatalo. E le tau suea upu o le viiga. Ae te iloa oe, o le mea lea e maua, faalogologo, faalogologo tagata e le suia lava lagona. E fiu e fa, e le suia, aisea, e ese le tatalo, ese lou faalogologo, ia tu le moge. Ese lou faalogologo, e te taumafai, ia e lagonaina ni lagona ma e te fiu, e te toe tuua le lotu e alu mau lagona. Seivagana ua e pese ma tatalo ma faafetai le Atua. Amene. O le mea la lea na fai e Isaraelu, every year e o i Ierusalema, latou te o ae ma pepese, tatou o mai olioli, tou o mai pepese, tatou o mai viia le Atua, tatou o mai sisiva i Siona. Koe sau kakou. Tatou o mai, tatou o mai, tatou o mai viia le Atua. Tatou o mai pese sisiva i Siona. Tatou o mai viia le. Can you feel the words of the song when you pray? E te fia siva, e te fia alaga, e te fia vivi. Leaga ua e tataloina upu o le pese. Yes, le Atua, e ala na ua alaga ua e faasaolotoina ai. E ala na ou pese, ua ou maua le faaolataga. E ala na ou pese o lau faamalologa. Mea lea ou te sau ai i le fale o le Atua, ou te pese ma tatalo ma vivii ia te oe. Hallelujah. Amen. Ia la amata le tatou lauga. Aleluia. Salamo 126, ono fuaiupu. Ae lua ni vaega ua ou fai vaevaeina ai, ina ia faigofie ai le tatou mataupu. O le fuaiupu muamua e tau i le fuaiupu e 3, ou te faaigoaina o le post redemption. Po o le faaolataga ua uma ona saunia. Amene. Ua uma ona saunia Iesu Keriso. Lea la ua e alaala mai ua ou sau, ua tatou maua ina ua tatou talia le alofa tunoa lea o le Atua. Oka se manaia. E te talia loa Iesu Keriso, e avea ma alii ma faaola i lou soifua. E ofoofogia mea e faia e le Atua ia te oe. Liliu se isi mea fai atu, e ofoofogia le Atua. Ua e vaai se mea ofoofogia? Taitai taimi a. Faataga la se o se talanoa atu i le ofoofogia o le Atua. E ala i vavega, e ala i le faataunuuina o miti. Amene. Lea ua uma ona faasoa atu le tinā i lana journey a o i ai i Samoa, i le aoga na ou alu i ai. O le mea muamua la ou te fia faasoa i le taeao lenei, le alofa ia o le Atua i le tagata ua taliaina o ia. He provides. Na te aumaia le mea manao ai lona atalii. Na te faia le mea manao ai lona atalii. Pe a valaau, pe a sao le amio, pe a talitonu le Atua, pe a salamo. Ola i le amiotonu a le Atua. Muamua la, ina ua fai atu ia Carol, ua fai mai le Agaga Paia o le Atua, ou te alu e sue se aoga Tusi Paia ou te aoga ai. Fai mai, aisea? Fai atu, o lea ua fai mai ou te alu ou te fai lauga, ae ou te le iloa le Tusi Paia. Ou le malamalama i le Tusi Paia. E faafofoga la i le mea lea. O le masina na sosoo ai, matou malaga loa i Samoa. Matou atu la i Samoa, e i ai le aoga o le igoa o le RIMA. Matou o lau uo e pule ai, o latou loa alu pue le video. A o lau tatalo lea na fai i le Atua, le Atua, faamolemole, saunia se aoga ou te aoga ai, ou te fia malamalama atili i lou finagalo. Atu lea ia, pue lau video ma te iloa ua ou tei lava i le maligi o loimata. Tears. Tu i lalo lau, lau camera. Koe palamu, ae ou lagona loa ma le leo o le Agaga Paia fai mai, o e manatua lau tala le na fai mai, e te fia aoga i se aoga e te fia iloa atili le Atua. Ou atili loa ma lou tagi, e sao le Atua na ou fai atu ai, ae fai mai le Agaga Paia, this is it, Rhema Bible Training College in Samoa. Oka, ofoofogia o lenā mea. Sau fai atu ia Carol, mai Carol, ia, talo pe se mea mo'i mai le Atua. Fai loa ma lau miti. Toe tolu, toe, toe lua vaiaso ae le aoga, ae ou miti loa ia Tesema. O la ua ou alu i le aoga. Ou toe nofo loa i luga, ou fai atu ia Carol, vaai, lea e faamaonia mai e le Agaga le mea. Ou te alu i Samoa i le aoga. Faapuupuu le tala, lua vaiaso na tapena ai lau aoga, lea na faamatala e Carol le isi afa, nofo e ola i le penefiti, leai se galuega, ae ou alu i Samoa, leai se pili, na se tamai tupe laitiiti lava, ae ou alu atu i Samoa, lua vaiaso ae sau le, tolu, tolu vaiaso, ae sau le tino o le aoga fai mai ia te au, Sau e i ai le mea lea ou te fia talanoa atu ai. Ae te u fai mai, o lou pili, ua uma ona totogi e le tagata mai Amerika. Pili atoa le 2 tausaga o lea. Te loa, fai ou ofo i lena mea. Leaga foi o lau te alu atu i Australia, o le vaai uma a tagata le, e tele tupe a le laitiiti lea e alu atu manaia e aoga ai. Ae le iloa, la e alu atu i o, se i faaali ai le matautia o le Atua. Mo sponsors vaega lea, e sponsor ina le aoga. A ua ou manuia ai, ua tusi mai le lima o le dean, ia, si tama lea lea e sau mai Australia. Matou faalogologo lana interview, tuua lana, lona aiga. Ia, ua sau lava, o le mea lea, ia, lea la ua maua ai le avanoa e ave i ai le faamanuiaga lea. Faamanuiaga muamua lena. Lona lua, ua tuua le aoga i le Aso Faraile, ou alu ae loa ou nofonofo i taeao le Aso Toonai, sorry, ou vili mai loa ia Carol. Fai atu, a mai outou, mai ia lea manuia, lea faatoa vela lava lau tina ma si au fanau. Fai atu, oh, sorry. O ala, o le a latou tina na i ai? Fai mai, o le roast chicken, baked potatoes, steamed vegetables, and a gravy. Ai ke ke poa O fai atu loa ia Carol. Ai pe lo telefoni, e lai pe te au kere lau pe, au fai atu loa, mai mau pe ngai se agelu e sai au, mai sau mea ai fa pena. O le manao anga le le Atua, anga i se agelu. O lele mai se agelu ma sau mea ai. Faafofoga la i le mea na faia e le Atua. Le umi lava pe 5 minute o nofonofo, ae tu loa le taavale. Aga alu atu o le taavale oso mai fafo o le afafine o le Sui Palemia fea lele o Foni Retzlaff. Ma te vasega la ma lona afafine inoa ia Priscilla. Ae alu atu le toalua o lona atalii fai mai, po o fea Priscilla? Fai atu, a la i luga o le latou potu o nofo tumau. E alu loa si fafine i luga, sue, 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 sue. E leai ma se isi. E sau lalo mai. E leai se isi, fai atu, ia, te iloa la, la la uo i Apia. Ou te ia le fai mai o le sui. Pau lava la e te manuia. Faapea, e, po o le a? A la ko le fifine tatala te le taavale. Sii mai le iu. E afifi mo le foio. Anga pasi o taavale. Kalakala akuga. Roast chicken, baked potatoes, steamed vegetables, gravy. Ae vai lau koe alu la ko whakau mai le credit. A whatu o vili mai a Carol. Te la lau tala no whai atu. Mai ala. Tala si sau se angelu ma sau mea. Mai ala mea utu. Faamaoni o le Atua. Faamaoni o le Atua. E ta te fia ai mai Samoa. E vai le mamao Australia. Faapea le Atua, talofa e si kava. Fia ai ai agaga i i le la tulimanu. No, o le alofa lea o le Atua, la te taumafai e faamatala. Maybe e faapea se isi, oh, it's just a coincidence. Pau lava le mea ua tupu. But no, he heard me saying, na faalogo le Atua fai lau tala, maumau pe ana i ai se agelu e sau e aumai lau meaai. Lona tolu, i taitai le aso. Lona tolu, ma taunuu Samoa e taitai le galuega i Vaitele. Ua i ai uma mea uma, ae leai se mataavale. O, e le i faapea e leai se tupe e faatau ai le taavale, ae la e ta te faatalitali i le Atua, po o le a le ituaiga taavale e aumai. Ia, pisi lava la Carol i ana feau masani, ae la e foi ta te tatalo atu i taumafai ata faitauga tusi. Ia Carol fai atu, tao, tao i fea? Tao le Apia Motors, lea ua fai mai le Agaga Paia, la e i ai le taxi la e i ai mo tāua. Mai ala mo whakaunga taxi ala mai se four wheel. O i faifeau i aso nei Samoa. I ke ala ko e le sau four wheel e le o se faifeau. O whai atu loa ia Carol. Ai mai le Agaga Paia, whakau le taxi, E utu ai le taxi ia nga ia. Lona uiga le tala, e alu le taxi e lau pasese, ma maua ai le tupe e utu ai le taxi. Aua a tutu le taxi le taavale i le fale i le aso atoa, e leai sau tupe e maua ai. Mai loa, ia, ka o. Malie la o le mea lea. Ma sau atu ai i le car dealer. Apia Motors, a. O fai atu loa i le teine nei, e whakau kou taxi. A mai, a e le ai, mo ke le whakau i taxi. A o whalogo, pe o ka mā, ea, ka whia liu loi a le kaimi ni ngā. Leaga o lau te iloa i le taxi le i, leaga o sau ai whātau. Whai mai, e le se mako, mo ke le whakau ni taxi. Ngā o, piki apu ma van ma, a, ma isi taavale e le ni taxi. A, fua se se ke le le ole ko whalo. E ingu la vai. Ma savali mai loa la ma o le fale. Ae maua e le pito mata lou, lou mata le. Le mea samasama vaega le i luga o le taxi. A, le moli o le taxi. Ae tu mai lalo o le fai, mamao ala. O koe ka moe aku loa i koga. Ala, o ia le taxi la. A mai, o le taxi la, le nga repossess mai. O le mawhai malo ko kongi. Ala e whakari koe sau malo ko kongi. O whai ko o le taxi le la au. O le taxi la au lo sau whakau. Ka koe fia, mai se 11,000. A vaea ma le cash totogi vat. Whai malo nga, le o avela nga taavale. Ua leva na nofo aitalafu ai. You see, le ofoofogia o le Atua. Alu nā fale, ua, fale i nā aso, ua ta mimita. Pe ua talanoa atu ae faatino e le Atua. Ah, manaoga. Pe ia lau alii le fai mai, ua tusa lea o i tatou ma tagata ua fai a latou miti. You know, when you desire something, ae ke i au o malama ka e au, e vaai sao e mea nga a. Pe sa o miki e. Pe sa o miki e nga fai. A o le mea moni. Lona tolu, o lona whā e whaauma ai. Le fia talanoa le mea lea o le pisinisi koko ma le muffin. Ma te atu isi ekalesia, e le lava tupe totogi ai le faifeau. Ia, ae na ma faafetai ai i le Atua, o le a le laitiiti, o fai atu e saunia e le Atua mea uma. Ia, alualu ai le faapena ona taumafai totogi le loan po o le aitalafu. Ae ina ua se mea o le 3 masina, ae alu atu le isi faifeau i Niu Sila, fai mai, o fea ni mea e maua ai ni koko se 100? Ko au. Au te le i fai koko lou olaga atoa. Te le iloa pe faafefea fai ni mea o le koko. Fai atu, oa, ae mai gane lua vaiaso lou ke sau, lea la ua alu i tua. Ae au foi ma lou sau piki. Fai atu, alu e manuia lau faalavelave. Ae sau loa lea ua ready. E alu le faifeau, o mokoa i paso lou mafaufau pe, faapea pe faafefea na fai lenei mea. Fai atu le Atua alofa mai, faafefea na fai le koko. Ia, vaai la i aikia na aumai e le Atua. Le mea o le puti le togi i luga, ae sau le savili, ave vaega lea le otaota ae palasi i lalo le saito. O kaga loa fakaikai. A faaola le ili vaega le fan. A ola. A kongi va ui e le lea sao a le a. E le lea sao a le pau koko. Ae gofo anga le fakoko, o inga le fakoko. A ku sole. A e mea strong. E le i whaia muamua e se tasi Samoa. Ua o mai nei faifeau. Ua o mai vaavaai, fai mai. E sau alii Australia e fai le mea. E le i faia muamua e se isi nei Samoa. Au fai atu, tagata o le Atua. O le tagata o le Atua. O le tagata o le Atua e fai mea lelei mai ai le Atua. Te iloa oe, uma le 100 koko ngā, sau loa ma le oka koko a, 100 sau nei Australia, 200 alu i Niu Sila, 100 faasau solo i Samoa. A le tamai tupe a na totogi maua e le lotu, a ua ova le mea ua totogi maua e le Atua. Toe sau ma lau teine fai atu, o lau teine, oka se lelei o lana baking a. Fai mo mea o, fai mo mea o cupcakes, mea ua fai fai o mata, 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 ia kaungo kango e fai. Ia, fai loa, ou take over inga loa le mea nga. E o le mea leaga leaga i le faku. Ua le moe le faifeau, le lava le malolo, palu le falaoamata, fai cupcakes, fai mo mea o muffins, a. E ua ka mimika i ngā aso, ngā o ai i lo ngā umu Samoa. Ua feoki ni se o ma ngā e whakaikai. E le ingi la ko ngā umu e whai. Whai pau an mea mai ai, mo mai sosoangi mai. 800 le vaiaso le muffin. O le koko ia nati lo kau o le koko. Te atu tu sa fo. O le lele tātou te le fesiligia ai le Atua i lona valaauina o i tātou. It comes with a package. Ae le iloa i le package, e maua sii ou lima, e faavaivai. E fai mai Sakaria ia Serupaperu. Ina ua alu Serupaperu ma Iosua, ma nisi o vaega toe fau le malumalu. Faifai ia i vavā. Faifai ia vaivai. Faifai ia ua faapea e, tuu ia lea mea. Amene. Fai mai le agaga o le Atua, tau ia Serupaperu. E le o le malosi, e le o le fitafita, a o le agaga paia o le Atua. O le mea lena sa ta malosi i Samoa. E ala taimi la nei ua ta le toe galue. Le ua mai, le ua mai. Fai atu ia Carol, te iloa le mea ua ou mai mai. Mea o le a? Ua ou le toe faia le galuega a le Atua. Ia, tau ona faapena atu, tele ia o vavega, tele ia o vavega. O le mea lona lua o le vaega na ou fai atu ai, o le mea lea na tatou talanoa ai nei, o le post redemption ua faamagaloina tatou, He provides everything. Ua tatala mai fai mai o manuia uma o le lagi. Aleluia. Ua mafai ona tatou maua ona o Keriso. A o le mea la lea lea tatou te i le part lona lua, o le tatou tatalo for the future generation. A mea e sau le fuaiupu e 4 e tau le, le, le 6. Ieova e, e faafoisia mai la matou tafeaga, a pei o vaitafe i le itu i Toga. O e lulu saito ma loimata latou te seleseleina ma le alaga fiafia. Lea ua alu atu matagi fano, o lo o ave le saito e lulu, e foi mai lava ia ma le alaga fiafia, o lo o aumai ana fusi saito. This is our part. We have to play this part. God has already played his part. Ua uma ona saunia le Atua lana pito laau. A o le pito laau la lea, o le pito laau o tatou. Tatalo, faamalosi, aoai, aoao. Amene. Tatalo. E i ai foi pepe e le i fananau mai, a o le a fananau mai totonu o lenei Ekalesia. Tuu i le tatalo, lulu, lulu, lulu ina ia ola mai tupulaga e faamalosia latou e le faavaivaia. Amene. O le mea lea e ofo ai le loto, leaga na tatou leaga uma, vana Pastor Manuia e le, e le i oo i lea mea o le, o le inu, felelei solo. Ae lau vaega lea i ai mea alofa. Sii mai lou aao mea alofa. A seki ia lau tau. It's time. It's time. O le tatou taimi lenei. Te manatua o tatou matua, a. Ina o tatou leaga, ula vavale. Tootutuli lava nai lomatua ma nai toeaiina, omai e fai le lotu, omai e fai le lotu. Tiga na tatou le iloa po o a la mea e fai, omai e fai le lotu. A lea ua latou le vaai i fua o latou o le seleselega, amene. Sa tatau ona fiafia i ai ma latou viia oe le Atua. Ae le o tuua e le Atua le mea lena. Faailoa e le Atua, malo, faafetai le tatalo, faafetai le aoaiga, faafetai le galuega manaia e faia e lau fanau. Ia, o le a faaiu le tatou lauga. Vaai le Salamo 127, se tasi lea o pese o pese ia 15. Fai mai le tala a le Tusi Paia, afai e lē atiina ae e Ieova le fale, e galulue fua i latou o e atinae. Afai e le leoleo Ieova le aai, e mataala fua le na te leoleoina. Sii loa la ia le fuaiupu e 3. Faauta o le fanau o le tofi lea mai ia Ieova. O e ua fanau mai, o le taui lea mai ia te ia. E pei o u fanafana i le lima o le toa, e faapea lava atalii o taulelea. Amuia le tagata ua tumu ai lana utu, le mamā i latou, pe a latou tautala i le faitotoa ma e ita mai. Amen. Lena e tolu e faauma ai le tatou lauga i lenei taeao. E le o le malosi o tatou. O le a le fai mai e tatou loa le tele o mea, tatou faalagolago i le Atua. Let's close our eyes. O ini atu o fofoga. Fai i lau tautinoga lea i le Atua. Aunoa ma oe ou te le mafaia. A le atinaeina e oe Ieova le fale. Haleluia. E galulue fua i latou e atinae. Afai e le leoleo Ieova le aai, e mataala fua o le na te leoleoina. Sa tou talatalanoa, sa tatou talatalanoa ina ua toe foi mai le nuu o le Atua, toe fau le malumalu, toe fau aupā o Ierusalema, ae na i ai lava le fili faalavelave. Mea lea fai mai le Atua, aumai ia te au. Give it to me. Give it to me. I will build your house. I will build the church. I will look after the people. Manaia ia o lena mea. Leaga ua tausolomuli Serupaperu ma lana aufaigaluega. Ae toe tuli ai e Esera, alu e faamalosi, faamalosi le Tulafono a le Atua. E alu atu loa ma Nehemia, oh, tamaloa e tautua i le tupu, a o le loto o la e ua faalogo atu e le o lelei le mea la e tupu mai Ierusalema. La e mo e faanoanoa ai Nehemia. I'm sad, faanoanoa ona o lo o faapena na faalavelaveina le toe fausia o le malumalu ma le leoleoina o le aai ma tupulaga o lo o tutupu mai, o meaalofa mai ia te oe, o tofi mai ia te oe, ae manaomia le faafaileleiina, manaomia nisi latou te tapueina, ina ia iloa e fanau tutū ma faasaga atu le fili ma fai atu le fili, e leai sou avanoa ia i matou. Thank you, Jesus. O le a la le faaletonu o tatou fanau? E a le vaai atu e le o tino mai, talitonu, A fai mai le Atua ia te oe, o le fanau, o le tofi mai le Atua, sauni foi le Atua e aumai lana upu e faaaoga oe te aoao ai le fanau. A lot of miracles are happening. Hele i o vavega, aia foi le fanau o le Atua, ua agai i le mea e manao le Atua e agai i ai. Faasaoloto, fiafia moni i le Alii. Hallelujah. Tatou tatalo. Let's pray in tongues. Korosokote pa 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 ramana. Rosekerere. Ramanda rasikete rababa. Koramama na na na. Siketerere. Rosokoro. Hallelujah. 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 Yes. Yes. You are the mighty God we serve. You are the miracle God we serve. And we will continue to sing of your mercy, to sing of your grace, to sing of your love and your goodness. Hallelujah. Faatumu lau ipu. Yes. Avea lena pese o tatalo. If you are empty today, mativa. Afio mai e faamalie O lau tatalo lena. I le galala o lou agaga. Le mana mai le lagi, fafaga ai au ou te maona ai. Faatumu lau ipu ia tumu i luga Pese atu, o le tatalo ua e peseina i le Atua i lenei taeao. Faatumu. Faatumu lau ipu lou alii e. Afio mai e faamalie i le galala o lou agaga. E mana mai le lagi, fafaga ai au ou te maona ai. Faatumu lau ipu ia tumu i luga Tā mai nā me faili. Tatalo atu ai la ia i ngā pese. Faatumu mai mātou lo mātou Atua. We need you. Mātou te manaomia oe. Mātou te manaomia lau. Hallelujah. Mātou te manaomia le mana o lou agaga. Faafouina i mātou. Faatamaoaigaina i mātou. I le galala o lou agaga. E mana mai le lagi, fafaga ai au ou te maona ai. Faatumu lau ipu ia tumu i luga o te malosi ai. Faafetai tele Tama. Uma le galuega a le tagata. Ae tuuina atu le galuega lilo ma e mamana lou agaga paia. Faaauau la matou savaliga ma oe. Aua ua matou iloa, e le o toe i ai se faasala ia i matou, o e savavali i la le agaga. Matou te faafetai, e te lē tuuaunoaina i matou, e te lē tuulafoaiina i matou. Matou te avatu le taulaga pati ia te oe i lenei taeao. Ia viia oe, ia faamanuina lou suafa. Faafetai, faafetai mo tamā ma tinā matutua. Faafetai mo le tina asiasi mai Samoa, ia faamanuia lau afio ia te i latou. Tului lo latou malosi, faafualoa lo latou soifua, ia mamao mai ma mafatiaga mai latou, ona o le suafa o Iesu. Tuuina atu le auauna a le Atua. E toe mai se patupatu tele e faafetai ai ai. O le upu matagofie lenei. Ia talitonu ua faamanuia uma i tatou i lana upu folafola. Nai mea na ou tusitusia i lalo e taua i le faalogologo atu ma le pick up. O le faamanatuina mai e tatou o le olioli i le Atua, o lo tatou malosi lea. The joy of the Lord is our strength. Na le pau lea o le malosi e te maua mai, e te le maua mai se mea e te aia se i tulou. Ae fia malosi le tino e te exercise, e te taumafa, e te tausami. But the true joy does not come from those things. O le olioli i le Atua. Amene. Faapea le failauga, e mavae mea uma ae le mavae le upu a le Atua. Amene. O tatou foi o le nanamu o Keriso, that we are the aroma of Christ. Mai ai Paulo i le Korinito e 2, auā o le nanamu i tatou ia Keriso le Atua o e faaolaina, atoa ma e malaia, o le manogi o le oti o atu ai le oti i nisi, a o le manogi o le ola. Fai lana molimau i le taimi a o le a o i o i le falemai, i le taua o le manogi atu o le talalelei lea ia tatou. A Carol, o ai le manogi o le toeaina ua ua afaina uma ai ia le tele o nurses tamaitai. Amene. Ae taua that we are representing Christ. Tatou o sui vaai o Keriso i mea uma atu. E le na o nei i le ekalesia tatou te omai ai tatou te foliga agelu i luma o le tatou faifeau. Our real challenge and battle o fafo atu o le faitotoa lea. E avatu ai le manogi na o Keriso. E ia viia le Atua i lenei taeao. Ma matou tatalo faamanuia i lau auauna, a o e galue faaatoatoaina o lona malosi i le tino. Tama matou talitonu ua silisili le malosi o lona agaga ona o lo o ia maua i le olioli e ola ma auauna ma tautua i lau afio. E faapea foi ona luitauina i matou, le Alii o le tele o nisi o mea o matou te mananao ma saili i lenei soifuaga e matou te le maua i se isi mea, seivagana ua faaavanoa lo matou taimi matou te saofafai ai i ou aao, ma o matou pipii atu ia te oe lo matou Alii. Faamanuia lau Ekalesia i lenei aso lo matou Atua, ia viia lau afio, faamanuia ia te i matou uma lava, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia tatou te le i taape, e i ai se folafolaga a taua mai le tatou media, molemole, pe manaomia le fai i se isi taimi. O ia, ia lea ua tuu mai i luga i i, ona o lea faatoa message mai. Ia, faafetai lava. Silasila ane, ia ona. O ia o tatou folafolaga masani la ia faamolemole ia mo i tatou uma o lo o faasauni e resitala mo tatou courses ia, ia faafesootai mai le ofisa, ia faafetai tele lava mo lou onosai, faamanuia le Atua i feau ma lavasiga o lenei vaiaso, ona o le suafa o Iesu. Amene.